Pediatrik öksürükler, köpeklerde ilk aşılamalardan olan bronşin aşısının yapılmaması sonucunda meydana gelen virtük olarak gelişen solunum sistemi rahatsızlıklarından dolayı meydana gelmektedir. Bu öksürükler klasik köpek öksürüğüdür ve kısa sürelidir. Bu öksürükler ile birlikte sarımsı ya da yeşilimtırak akıntılar oluşabilir. Eğer köpeğinizde boyun tasması varsa ve köpeğinizi gezdirirken sizi çok çekiştiriyorsa boyun bölgesine zarar vermiş olabilir ki köpeğiniz bu yüzden öksürüyor olabilir. Bunun haricinde meydana gelen öksürük biçimi bir yabancı cisimden dolayı solunum ya da sindirim sistemine meydana gelen reaksiyonlardan kaynaklı olmaktadır. Köpeğinize balık kılçığı ya da tavuk kemiği verdiyseniz bu maddeler köpeğinizin boğazına batacak kadar sivridir ve bu sebepten de köpeğiniz öksürüyor olabilir. Fakat bu durumlarda öksürükle birlikte ağızda salya akıntısı da vardır. Solunum veya sindirim sistemine kaçan yabancı cisimlerin yarattığı iritasyonlar öksürüğe yol açabilirler. Bu tarz öksürükler genellikle kusma ile birlikte meydana gelir. Kusmanın ardından öksürük nöbeti olabileceği gibi öksürüklerden dolayı ardı sıra kusmada görülebilmektedir. Alt ve üst solunum yolları enfeksiyonları, bazı ırklara spesifik trahea darlığı gibi kalıtsal üst solunum yolu hastalıkları, kalp kurdu gibi paraziter hastalıklar ve bunların kardiyovasküler sistemde yarattığı deformasyon, kalp yetmezliği ve buna bağlı olarak gelişen akciğer ödemi öksürüğe sebep olan diğer durumlardır. Bu yüzden köpeğiniz öksürmeye başladığında bunu önemsemeli ve sebebini araştırmalısınız.